Eku mekpɔ ŋusẽ ɖe mia dzi o. Eku meɖo amegã ɖe mia dzi o. Mawu gbagbe ƒe viwo mienye lo. Agbe ye mewɔ mi na se. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu le gbɔgblɔm na mía dometɔ ɖe sia ɖe be yewɔ mí na agbe ye. Be ku mekpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o. Eku maɖu amegã ɖe mía dzi o. Elabe Mawue nye ŋusẽwo katã toa, edzroa eye wòwɔ mí. Eya nuxexlẽ gbãtɔ le gbɔgblɔm na mí. Eya ɖekae le kɔkɔe, eya ɖekae nye amegã. Eya ɖeka me wòle be míaʋu, eye eya ɖekae yɔ mí, nɔviwo, eye míeva ŋdi ya. Mía ame yiwo va teƒe sia kple ame siwo katã le mía ŋkɔ sem le Radio Maria ƒe mɔ dzi kple ame yiwo katã gale mía ŋkɔ sem le Lumen TV kple etɔwo katã dzi. Mawu le gbɔgblɔm na mí be yewɔ mí na gbe ye. Eku magaɖo vɔvɔ̃ na mí o. Ke nɔviwo, ne míedo dzesi be Mawu wɔ mí na agbe, eye naneke megali wònye be míavɔ̃ oa, ele be míaʋu eyama mee. Eye tɔxɛ wòle gbɔgblɔ na mí le ɖoɖoɖo nyuia me. Wole mía kplɔ ge ayi teƒeteƒewoe ɖe eƒe ŋkɔ la ŋuti. Ele be míasɔ gbe ne míaʋu eme. Vɔ nɔviwo, ne míesee leke koa, míetsɔnɛ be ele abe godogodoa, ɖewomahi ame ɖewo la va kple kpo, kple yi, alo kple tu gɔ̃ hã. Woati mía yome ɖo hafi wòle be míaʋu Kristo me. Ɖewomahi ne míetɔ te kpɔ ma gbadae. Elabe eyawo katã le eme vam gbe sia gbe le míaƒe agbe me. Gaƒoƒo sia gaƒoƒo me eyawo katã le eme vam. Eye wòle be le eyawo mea míaʋu Kristo me. Ne míetsɔ ŋku tsɔ tee kɔtɛ be aʋawo aho ɖe mía ŋuti hafi míaʋu Kristo mea, ɖewomahiã míawo míabe o, yometiti mele míaƒe agbe me o. Vɔ nɔviwo, ele eme dzro. Ɣesiaɣi wònye be míaƒe ƒometɔwo, nyemedo aƒa ɖe wo ta o, taflatse. Wònye be ɖewomahi ele yi na mí ale, ele yi na mí ale ta, wobe o, màto afi ya kpɔ o. Alo wole asi fiɔ be wòe nye Kristotɔ vɔ. Yometiti le eme vam xoxo. Ele eme vam xoxo. Nɔvi le bebem ɖe axawo dzi le gbɔgblɔm be o, enuwo megale edzi dzem na wò ɖe, matro vi ɖe kpɔ oa? Maku eme kpɔ oa? Mabia se oa? Yometiti le afi ma. Leke míewɔna Kristotɔ? Míeyina alo míekana ame kpɔe? Yometiti le afi ma. Menye yi ko woatsɔ ɖe mía ŋu o. Nɔvi le gbɔgblɔm nɔ be o, ne la nyo ɖe, maɖe asi le afi ma ŋuti o. Elabe nele, nele Mawu akplɔ ɖo vɔa ɖewomahi mele dzɔdzɔm ɖe edzi tututu o. Maɖe asi le Mawu viwoa, va míazɔ mɔ ɖe, míayi teƒe ya. Ɖoŋuti kae nètsɔna nɛ o? Ɖe nèɖona ŋkui gblɔna be Mawu gbagbe ƒe vie nyea? Eɖe va na ame lo, nɔviwo migabi dzi o. Ne míeɖo ʋu le yiyim aɖee, ne ame aɖewo ƒe game su koa, woado taflatse na mí, alo ɖeko míakpɔ be wotsi dzo na ʋua, taflatse lo, eye woɖo na ba, woava sue aɖe koa, woado gbe ɖa na woƒe Mawu. Míele megbe tim o, míele game dzi o, wowɔna wotɔ nuwo kpa atrɔ dze ʋua me míadzo. Vɔ mí Kristotɔ Katolikotɔwoa, míele vɔvɔ̃m be woaƒo nu tso mía ŋu. Ne míeɖo ʋu matsitso-gadzesi hã, míebɔbɔna wɔnɛ. Míebɔbɔna míatsɔ, míatsɔ míaƒe tawo atsɔ de atame hafi awɔe, elabe woava kpɔ be Katolikotɔe wònye. Míele vɔvɔ̃m be míaɖee fia míenye Kristotɔ. Evɔ Mawu le gbɔgblɔm na mí be ɖe yewɔ mí na gbe ye. Nu ka míele vɔvɔ̃m na nɔviwo? Be woagblɔ be míenye Maria ƒe viwoa? Mawu be yewɔ mí na gbe ye la, míatɔ. Agbe ye wòwɔ mí na la, naneke maɖo vɔvɔ̃ na mí o. Ɖewomahi ne wova afia woalé mía, nye ŋutɔ la ƒu du gbã. Vɔ mía katã míanye tɔxɛ be ɖe agbe ye gbã míadze agbagba. Enya kpata nye ma nɔviwo. Yometitiwo Kristo le gbɔgblɔm menye godogodo be wòanye nu gã aɖe ava eme o. Ele eme vam gbe sia gbe. Gbe sia gbe. Aleke míele Kristo ƒe ŋkɔ me ʋumee o. Míele ha la ƒe ƒea ƒe nuwuwu gogom, eye nu yiwo katã wole tsɔtsɔ na miaƒe nuxexlẽa, wole mía kpem be míabu akɔnta, nɔviwo. Ke ale, aleke míele akɔnta bumee o? Leke míenɔ agbea va yi o? Emawo katã wole eme lo. Emawo katã wole eme. Kristo gayɔ mí ŋdi ya be míava kple míaƒe xaxa vovovowo, míaƒe dzidzɔ vovovowo. Míesɔ gbe míeva awɔ etɔ godogodo, ke míawo ɖe? Míatɔ ɖe, ɖe míawo hã míede ta gɔmea? Nagava eme na mía dometɔ aɖe gbeɖe be Kristotɔe míenyea wòawɔ ŋukpe na mí o. Mawu nagaɖe mɔ be wòava eme na mí gbeɖe be Kristotɔe wònyea míaɖo afi ɖe míabɔbɔ ta ɖe eŋu o, ɖe ŋukpe ta o. Ne wòagadzro Mawu hã gbeɖe be le gbe ma gbe ƒe ŋkekea dzia, Kristo wòagagblɔ be yemedze si mí o. Le eya me be míawo hã, le amegbetɔwo yiwo mekpɔ ŋusẽ ɖe luʋɔ dzi o wa, míegbe eyama o. Eya nye ŋusẽwo katã tɔ. Ne li ke míaƒe lɔlɔ̃nuwo, míaƒe dzodzrowo, ale be Kristotɔwo ƒe ŋkɔ yi míexɔa mía nɔmenyawo, aʋu me be eya ɖekae nye kɔkɔetɔ, eya ɖekae nye ŋusẽtɔ, eƒe amenuvenu wòadze ŋgɔ na mí nɔviwo. Amen. Frères et sœurs, nous approchons à petits pas de la fin de l'année liturgique. Et depuis le 32e dimanche, les textes nous invitent à faire le bilan et y mettent devant nous la venue du Christ, les fins dernières. Aujourd'hui, le Christ nous interpelle encore. Il nous dit qu'en son nom, tendant vers la fin, nous serons conduits aux tribunaux. En son nom, nous serons persécutés. Nous serons tirés de gauche à droite. Mais il nous dit une seule chose, de pouvoir rendre témoignage de lui. Et chers amis, si nous pensons que les occasions pour rendre témoignage du Christ, c'est forcément lors de grandes persécutions, lors de grandes guerres, eh bien, nous perdons l'occasion de rendre témoignage. Parce que tout cela nous arrive dans le quotidien, à chaque moment, à chaque instant. Quand nous traversons des moments difficiles, et il y a des amis chers à nous qui viennent nous dire, eh bien, tourne par ici, passe par là. J'ai entendu parler de ce prophète, de ce gourou, de ce malam. Malheureusement, nous chrétiens, nous y courons. C'est le lieu de dire que j'appartiens au Dieu créateur du ciel et de la terre, celui qui m'a voulu par amour et qui me couvre de sa miséricorde, de sa grâce. Que ce soit bien ou mauvais ce que je traverse, je lui fais confiance et je marche. C'est l'instant. C'est à ce moment-là qu'il faut le dire. C'est déjà un moment de persécution, ce que nous vivons. Il faut affirmer la royauté du Christ, sa bonté, son amour, même dans ma souffrance. C'est ainsi. C'est là. Il ne faut pas attendre autre chose. C'est déjà un moment de persécution. Et je donne un exemple. C'est difficile pour nous catholiques de nous affirmer comme tels. Dans le transport en commun, c'est difficile pour nous de prier même, de remettre notre voyage dans les mains du Seigneur, où il faut que nous mettions nos têtes, que nous les confondions avec nos genoux, pour que personne ne se rende compte que nous nous marquons du signe de la victoire du Christ, la croix. Le Seigneur veut que nous rendions témoignage à son nom. Alors, chers amis, nous tous ici accourus, nous que le Seigneur a appelés, qu'il donne à chacun de nous de pouvoir témoigner de son nom en toutes choses, dans les moindres choses, dans le quotidien de nos vies, pour qu'il ne soit jamais arrivé à qui que ce soit d'entre nous que le Christ dise ce jour-là qu'il ne nous connaît pas. Parce que nous aurons renié son nom devant des êtres de chair que nous sommes tous. Que sa grâce nous y aide. Amen.